Anja khaina inga kai nang patin flag be khaimaya abo kha national flag nangnai Takukte bukuk song tabuk ke mo hayek soncholi tongo Bangladesh ni borok dini din chini hao phai tongo tei takukte bukuk song norbo saimano tabuk ke Bangladesh ni borok no pushback khaina bagoi protek bocholi tongo joto jagao Di aboni logiyo wana ma chincha kok ke abose Bangladesh ni borok no jing saimaya tamoni hingke borok tirpra hau phaina sikang tirpra hani borok bai contact ongoi rang rugoi document sinamoi phai document sinamoi phaima bagi no tini din tirpra hau borok pango borok pangmo tuyoi kaisa ko muitumangka Bangladesh ni borok phaika hingke kono jagao habya tirpra hau no Happayo o tirpra hao hapai mano tuyoi borok no document khainani yo sabo borok no help khai tirpra hani borok no kebya kebo borok no help khai tongo ha deba o kong no tuyoi MLA Ranjit Debbarma Bangladesh ni borok no rutugoi kariyoi mar khraina hinoi pereno kam samung tangoi tongo bohai kam samung tangnai borok no silur kaisa rene nango boni ni ani singya tirpra o tongnai joto borok ni bagino kam samung khai tongo abono tuyoi bo kaisa saka naidi khaina inga kai nang patin flag be khaimaya abo kha national flag nangnai jehetu mo national issue mo kendra sarkar minister of home affairs hoitase mono jehetu notification tikai dika te singor joto bor thansa khaise o Bangladesh ni illegal migrant no naituk tikai na boxing mat dabi ma khlainai bile o bitino nugui no joto saimang khana tirpra hau tongnai lukrong ni bagui busuk kaham khai tong ei bo Facebook bo post khaijak angor no pori khnarwano Council of Tripura hoda by Luar Rija Migrant issue no tuyoi kaisa kotor mareli ongnai Santi Bazar ni Birchandro Monu South District ni joto hoda ni Jakra Okra Relio Elega Reli Jengdrop no ongwa tui tem waka Ai phano wat tui manjak layoi no one Tripura one voice Bangladesh pushback slogan no rulayoi rally khaijaka patini flag kurini bagoi joto lokorok rally phaileka puskangni chalobo omdike no ebo national flag no tuyoi rally khaijaknai joto no hambai okay to o bidire bisang toi sing kam kino saimangka Bangladesh ni borok no teoisa back khaina bagoi action choli tongo awagina toktui nokol chawai tau baksa borok theibu tongo toktui nokolo jeng baiki saimanai jeng toktui nokol yakni jeng baiki yoknai abo nang kamke saimana musuko ke tamon o video clip kadi nang bai malana o video ni bisingte